Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav tham txog ib zaj hais tias tau txiv thauj laus mob tawg vwm no na. Nej pab nrog kuv mloog tau. Hauv kuv lub neej no, thaum ntawd kuv kuj tseem kawm ntawv nyob nram nroog, kuv thiab kuv tus niam laus peb kawm ntawv ua ke, ces kuv yog tus ntxhais yau. Kuv niam laus lawv, lawv loj tiav nkauj, lawv muaj hluas nraug tag lawm, tab sis ho tshuav kuv, kuv tsis tau muaj. Ces tau ob xyoos tom qab ntawd, kuv ho pib tiav hluas nkauj. Kuv muaj li 17 lub xyoo. Thaum ntawd kuv pib txawj nrog lawv nyiam hluas nraug thiab pib txawj nrog lawv tham hluas nraug. Thaum no kuv ho mus paub tau ib tug hluas nraug Hmoob uas peb kawm ntawv ua ke nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv. Lawv los lawv kuj txom txom nyem, lawv tuaj puag pem roob tuaj kawm ib yam peb thiab. Tab sis yus rau rau siab kawm ntawv, yus yeej tsis tau ua tshaj tshaj thiab. Thaum no kuv thiab kuv tus hluas nraug wb tau sib hlub sib nyiam, wb muaj muaj siab ua ke. Thaum twg kuv mus tsev, ces nws yeej tuaj nrhiav kuv pem kuv tsev. Tab sis kuv niam lawv tsis nyiam nws kiag li vim nws yog ib tsev neeg txom nyem thiab nws nyob saum roob ib yam li peb xwb ua liaj ua teb, ces kuv niam lawv tsis pom zoo rau kuv mus yuav nws li. Thaum no nws tuaj tham kuv, nws nrog kuv hais lus me me ntawm qhov tsev xwb los kuv niam lawv twb maj maj hais tias, pw tau lawm nawb, lig lig lawm, kav tsij pw, tag kis yuav npaj sawv ntxov mus ua teb. Ces yus yeej xav xav nrog nws tham los yus yuav tsum tau pw, vim ib pliag yus mag cem ces txaj muag rau yus tus hluas nraug thiab. Thaum no nws yeej tuaj nrhiav nrhiav kuv thiab, ces kuv rov qab mus kawm ntawv nram nroog, wb yeej mus sib ntsib mus kawm ntawv. Nws hais rau kuv hais tias txawm nws txom txom nyem los nws kawm ntawv tag nws yuav rau rau siab mus ua hauj lwm, mus nrhiav nyiaj es kom kuv niam thiab kuv txiv lawv ho saib taus wb, thiab lawv thiaj li tsis tib tib nws hais tias nws yog ib tug vauv txom txom nyem uas pab tsis tau kuv dab tsi kiag li, pab tsis tau kuv niam peb tsev neeg. Thaum no wb thiaj tau tham txog tej no ua rau wb ob leeg rov qab zoo zoo siab thiab wb yeej tsis xav txog kuv niam lawv li. Ces thaum no txog lub caij peb caug, peb muab cim peb caug ntawd los noj, ces nws tau tuaj tim peb zos, ces nws tuaj tos kuv kom wb mus pov pob ua ke. Ua cas wb pov pob wb los ze xov npau, tab sis thaum twg yog wb mus ntsib kuv niam thiab kuv cov viv ncaus lawv tom tshav pob mas kuv niam yeej tsis nyiam kuv tus Hmoob no li. Kuv niam yeej muab kuv tus hluas nraug wb cem hais tias ob neeg ntsej muag dhuav plhu, neb tsis paub txaj muag rau teb chaws li los? Kuv niam yeej muab wb cem ua ntu zus li no, yog thaum twg ntsib wb tim tshav pob, ua rau kuv tus hluas nraug txaj txaj muag nrog kuv, thiab nws hais tias, koj niam cem cem ces kuv xa koj mus tsev es tag kis kuv mam tuaj nrog koj nyob dua, wb mam mus pov pob dua. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias, txawm kuv niam lawv cem cem los koj txhob xav li cas, koj ua lub siab ntev es kom wb kawm ntawv tag es kuv niam lawv thiaj paub hais tias wb sib hlub wb txawj sib pab, es wb thiaj muaj nyiaj mus tom ntej, koj thiaj pab tau kuv niam lawv, lawv thiaj li hais lus zoo rau koj, saib taus koj. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nws kuj hais tias ua li, wb thiaj li tau mus txog tim peb tsev. Ces nws thiaj li tau hais kuv hais tias, tos wb kawm ntawv tag nrho xwb nws twb maj maj tuaj yuav kuv lawm na, vim hais tias nws hais rau kuv hais tias nws ntshai ntshai tsam yog thaum nws ncua ntev ntev ib kawm ntawv tag ob peb xyoos thiab, ces Thaum no kuv yuav fav siab rau nws mus hlub dua lwm tus, thiab muaj muaj Hmoob Meskas los los, tsam kuv niam lawv ho muab kuv yuam rau Hmoob Meskas. Thaum no kuv kuj tau hais rau nws hais tias, txhob txhawj mog, txawm hais tias kuv niam lawv cem cem koj los kuv yeej tsis xav li cas kiag li, vim kuv ntseeg koj hais tias ib hnub koj yuav ua tau rau kuv niam lawv pom hais tias koj yog lawv tus vauv zoo. Ces nws txawm mus tsev lawm. Thaum no nws mus tsev, ces hnub xiab ob tag kis sawv ntxov ces nws tsis tuaj. Ces hnub ntawd kuv tseem nyob hauv tsev tos nws, ces kuv niam thiab kuv cov niam laus niam hluas lawv cem cem kuv, ces lawv hais tias kom kuv kav tsij nrog lawv mus tim tshav pob es hnav khaub ncaws nrog lawv mus, mus tid txawm hais tias mus ntsib leej twg los pov pob li, txhob tos tos. Kuv niam yeej cem tas li rau kuv hais tias, koj tus niag qub Hmoob, koj tus niag Hmoob toj siab ntawd twb tsis muaj nyiaj, ces koj yuav nyiam ua luaj. Kuv niam yeej cem dub nciab rau kuv los kuv yeej tsis xav li cas. Kuv yeej hais tias kuv yuav nyob tsev tos nws, ces kuv niam cem kuv, kuv niam khaws nkaus tus qws yuav muab kuv ntaus. Thaum no kuv thiaj li quaj quaj, kuv thiaj tau mus hnav ib ce zam khaub ncaws Hmoob, ces kuv thiaj nrog lawv mus tim tshav pob. Peb taug taug kev mus txog tid ua cas ho pom ib tug yawm txiv, nws muaj hnub nyoog li twb yuav 60 lub xyoo, ces nws hnav cev khaub ncaws xam kos na, ces nws rau khau tawv thiab nws twb tsis muaj plaub hau lawm, ces nws taug kev los rau kuv niam, ces nws hais kuv niam hais tias, niam tais, thov nrog nej ob tug ntxhais no pov pob puas tau? Ces kuv niam yeej muab plhus ntxiag hais tias, tau kawg los mas, nej ho pab nyiam peb cov ntxhais xwb os, tsam nej tsis nyiam peb cov ntxhais xwb. Ces thaum no kuv ntsej muag dub lus tsis ua lus kiag. Ces kuv niam rub rub kuv, ces kuv niam hais tias, kuv niam ntxhi ntxhi rau kuv hais tias, kav tsij mus na, mus nrog lawv pov pob, tsam koj mag qw os no. Ces kuv chim chim ces kuv mus tib tug npau npau mus nrog tus niag yawm txiv ntawd pov pob. Thaum no kuv nrog nrog nws pov pob ces nws noog kuv npe, ces kuv teb nws li nws noog kuv xwb. Nws noog kuv npe tag, nws noog kuv xeem tag, nws noog hais tias kuv tseem kawm ntawv los kuv ua hauj lwm lawm. Ces kuv nyuam qhuav muaj 17 lub xyoo xwb, ces kuv hais tias kuv tseem kawm ntawv. Ces nws hais rau kuv hais tias, me ab naib, es yog hais tias yawm txiv nyiam nyiam koj, es koj puas kam tham yawm txiv na, es yawm txiv yuav pab koj txhua txhua yam hauv koj lub neej, koj puas kam na no. Ces kuv yeej teb loo hais tias kuv muaj hluas nraug lawm no. Ces kuv niam nyob ntawd ces kuv niam ua tus muaj muaj plhus thiab ces kuv niam yeej los kiag, kuv niam yeej hais tias, dag xwb os, nws twb tsis muaj hluas nraug os, nws ces niaj hnub mus kawm ntawv xwb, twb tsis muaj ib tug hluas nraug tseem ceeb nyob qhov twg li. Thaum no kuv niam los hais tib tug muaj muaj plhus no ua rau kuv tsis xav luag, kuv ntxub ntxub kuv niam li, tab sis kuv nyob twj ywm xwb, kuv tsis teb. Thaum no kuv niam thiaj li hais rau nws hais tias, kuv niam mas nim muab nws hu ua me tub, tab sis mas nws twb laus tshaj kuv niam lawm, nws tseem muab kuv niam hu hais tias niam tais, ua rau kuv xub xub siab. Ces thaum no na, ces nws hais tias nws yuav caum kuv mus tim tsev, ces kuv niam yeej hais tias, peb txom txom nyem xwb es, tsam nej mus txog es nej tsis xav nyob peb lub tsev thiab peb lub tsev pheeb suab, tsam txaj txaj muag rau nej os me tub. Hais li no, ces kuv yeej mus ua ntej taug kev, mam mam taug kev mus ua ntej tos, ces nws thiaj li hais tias niam tais, nws nrog kuv niam tham xwb na, ces nws hais rau kuv niam hais tias, Niam tais txhob txhawj, yog hais tias nej tau kuv ua vauv lawm na, kuv yuav pab nej txhua txhua yam li hos. Ces kuv niam tias, Ab, cas dag luaj li os. Ces kuv niam tso tso dag rau nws hais tias yog nws yuav kuv ces kuv niam pub dawb xwb. Kuv niam tso tso dag rau nws li no, ces nws ua rau nws muaj muaj siab ces nws hais rau kuv niam hais tias, Niam tais lauj, yog tias koj kam no, noj peb caug tag nrho kuv yuav koj tus ntxhais kiag lauj. Ces kuv niam tseem teb muaj plhus ntxiag rau nws hais tias, Tau kawg los mas, tsuav nej ho kam yuav peb tej ntxhais no xwb os, tsam nej ho xyeej xyeej peb tej ntxhais xwb. Ces kuv niam yeej hais li no rau nws, ces ua rau tus yawm txiv no muaj siab heev. Thaum no kuv pib nyuaj siab lawm, kuv hnov kuv niam hais li no, ces ib tsam nws los txog tim peb tsev lawm na, ces nws nrog nrog kuv niam tham xwb, ces kuv twb tsis tau nrog nws tham li. Ces thaum no kuv txawm mus ua hmo lawm, ces nws nrog nrog kuv niam tham tag, ces nws txawm hais kuv niam hais tias yog li ntawd nws mus tsev lawm, nws mus puag nram nws qhov chaw pw es tos nws khoom khoom nws mam tuaj nrog kuv tham dua. Ces kuv niam txawm teb nws tias, Ua li los mas, thaum twg koj khoom no ces koj ho tuaj nrog nws nyob thiab os, nws twb tsis muaj ib tug hluas nraug li os. No ces kuv hnov tab sis mas kuv ua twj ywm xwb vim kuv tsis xav nrog kuv niam sib cav sib ceg ntau ntau. Ces thaum no kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tus hluas nraug tsis tuaj hnub ntawd na, ces hnub peb ces nws tuaj. Ntawm peb zos mas lawv noj peb caug peb hnub xwb yom. Ces hnub peb ces kuv tus hluas nraug rov qab tuaj txog, ces kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, Thov txim os, nag hmo kuv tuaj tsis tau vim hais tias nag hmo kuv tau nrog kuv niam lawv mus teb mus pawv nplej lawm es tej zaum vim hais tias lawv cov nplej tseem ua tsis tau tas no na, ces nws thiaj li tuaj tsis tau xwb es kom kuv txhob chim rau nws, txhob xav li cas rau nws. Ces kuv yeej hais tias kuv tsis xav li cas rau koj, tab sis nag hmo es muaj ib tug yawm txiv thab laus Hmoob Meskas, nws los hais rau kuv niam ib co lus kuv tsis nyiam kiag li. Nws hais tias noj peb caug tas nws yuav yuav kuv no na. Ces kuv txawm hais no kuv tus hluas nraug ces kuv tus hluas nraug tias tej zaum nws lam hais rau koj niam xwb tsis muaj dab tsi. Ces nws tseem hais no rau kuv ces kuv kuj hais tias es kuv tsis xav kom wb kawm ntawv tag wb mam sib yuav, es koj puas kam yuav kuv ua ntej es wb mam mus kawm ntawv wb mus nyob nram nroog. Ces nws hais tias nws txom txom nyem thiab nws tsis tau npaj yuav yuav vim hais tias nws ntshai tsam nws tau kuv ces kuv txom txom nyem nrog nws, ces kuv niam lawv tsis nyiam nws thiab tsis hlub wb es wb ua neej poob poob qab wb txom txom nyem no ces nws txawm hais li no rau kuv, ces kuv thiaj li hais tias, kuv thiaj quaj quaj hais rau nws hais tias koj tsis yuav kuv, tsam lwm hnub es koj plam kuv koj tsis ntshai los? Ces nws hais tias yog kuv yuav plam koj ces nws kuj nyob ntawm koj, yog koj tsis txaus siab ces kuv yeej tsis plam koj. Ces kuv txawm quaj quaj rau nws xwb ces thaum no tus yawm txiv Hmoob Meskas no mas nws yeej tuaj ntawm peb tsev yav yuav tsaus ntuj ntawd ces nws tuaj nrog kuv niam lawv tham tham hais tias nws pom kuv xwb nws twb nyiam kuv lawm, vim kuv tseem ab ab naib zoo zoo nkauj mos mos es nws xav tau ib tug li kuv mus nrog nws nyob tim teb chaws Amelikas, es kuv puas kam mus nrog nws nyob? Ces kuv hais rau kuv niam hais tias, kuv txawm teb ntua hais rau kuv niam hais tias, niam nawb, yog yuav nws ces kuv xum tuag xwb. Ces kuv niam tseem los ntaus kiag kuv ib thib nram nraub qaum ces kuv niam hais rau kuv hais tias, ntsej muag ntxhais ruam, koj ua dab tsi koj kom Cov no thiaj yog cov neeg tseem ceeb thiaj li pab tau koj lub neej na. Ces kuv niam muab kuv cem cem ces kuv quaj quaj ces tus thob laus no nws tseem hais tias yog li no nws thov mus tsev lawm es kom kuv niam pab hais kuv thiab es kom yuav nws, es ib ob hnub tom ntej no nws yuav tuaj no ces kuv quaj quaj ces kuv niam txawm muab kuv yuam yuam ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias ua cas kuv twb muaj hluas nraug es ua cas kuv niam ho mus hais rau lawv tias kuv tsis muaj hluas nraug, es thaum no es lawv yuav tuaj yuav kuv es kuv yuav ua li cas? Kuv twb hlub nrog kuv tus hluas nraug tag npaum no, es kuv niam tsis hlub kuv li los? Ces kuv niam hais tias kom kuv txhob ruam ruam, lub neej lwm hnub mas haj tseem ntev tshaj tam sim no, es kom kuv txhob ruam ruam es kuv mus nyob Amelikas kom kuv tau zoo neej thiab kuv mus nyob dawb xwb rau nws yug kuv xwb, es kuv ruam ua luaj no ces kuv niam cem cem kuv ces kuv ua tsis tau li cas ces kuv quaj quaj xwb. Thaum no kuv thiaj li tos tos kuv tus hluas nraug ces nws mus tsev lawm, nws tsis tau tuaj nrhiav kuv thiab na. Ces nws mus tsev, nws mus ntaus nplej nrog nws niam lawv ua liaj ua teb tag. Ces thaum no nws twb tsis paub hais tias kuv mus yuav tus thob laus no lawm, vim hais tias tus thob laus Hmoob Amelikas no mas nws hais kiag li ntawd tag xwb, ob peb hnub tom qab ntawd nws twb tuaj yuav kiag kuv. Kuv tsis kam, kuv quaj kua muag si lawm los kuv niam lawv yeej tsis khev txog kuv li. Kuv niam lawv yeej hais tias mus kav tsij mus deb me ntsis, coj mus ces hlub hlub na vauv na no. Ces kuv niam yeej muab kuv ntiab zog nrog lawv mus, kuv niam yeej tsis xav hais tias kuv yuav zoo li cas kiag li. Thaum no luag tuav yus tes mas tes ntxhib ntxhib thob laus xwb ua rau yus xu xu siab. Ces wb mus txog tom lawv tus neeg lub tsev na, lawv cov neeg lub tsev ces lawv txawm kho chaw tau wb pw ib qho. Ces thaum no tsaus ntuj lawm kuv pib nyuaj siab, ces tus thob laus no pib los xuas kuv ntag na. Ces kuv ntshai ces kuv qw, ces nws hais tias kom kuv txhob qw, nws twb paub nyiaj rau kuv niam lawv tag lawm. Yog kuv tseem qw thiab mas nws yuav ua plaub loj loj rau kuv niam peb no ces kuv ntshai ntshai ces kuv quaj quaj xwb. Ces nws los nrog yus pw. Thaum no yus lub cev nkauj xwb twb tsis tau muab pub rau yus tus hluas nraug ib zaug kiag li, es nyob nyob yus yuav muab pub rau tej tug thaub laus li no. Ces kuv xav xav ces kuv quaj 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 ces nws muab kuv puag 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 ces nws muab kuv dawj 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 dawj, thaum kawg nws kuj tau kuv lawm thiab, ua rau kuv chim siab tshaj plaws. Thaum no nws txog caij nws yuav rov qab mus lawm na, ces nws hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam khoo kuv es kuv niam rov qab tuaj coj kuv mus nrog kuv niam lawv nyob es nws yuav ua ntaub ntawv los tos kuv. Thaum no kuv thiaj tau rov qab los nrog kuv niam lawv nyob, kuv ua hnub ua hmo quaj. Ces kuv tus hluas nraug nws nyob dua ib lub zos, ces nws hnov hais tias muaj thaub laus los yuav kuv no ces nws mob siab heev heev, ces nws tuaj txog kiag ntawm peb tsev thaum tus thaub laus no twb rov qab mus Amelikas lawm. Thaum no nws tuaj txog ces nws hais rau kuv niam hais tias, nws nug kuv niam hais tias, kuv twb yuav txiv lawm los? Ces kuv niam tseem teb nws hais tias, yog kawg mas, nws yuav txiv los es koj txhob tuaj tuaj lawm na, es peb twb ua tshoob ua kos tag lawm es koj txhob tuaj tuaj lawm na, tsam koj tau plaub os no. Ces kuv tus hluas nraug tsis paub hais dab tsi ces nws cia li sawv quaj quaj xwb, ces nws tias nws thov ntsib kuv ib pliag puas tau. Ces kuv niam yeej tsis kam li, kuv niam yeej hais tias ntsib xwb los yeej tsis tau li na, es kom kav tsij mus tsev, txhob tuaj tuaj quaj tag vaj tag tsev, txaj txaj muag rau Hmoob tsam lawv paub, ces haj yam txaj muag. Ces kuv tus hluas nraug ntawd quaj quaj xwb ces nws rov qab mus tsev lawm. Ces kuv mob siab kuv nyob hauv tsev, kuv yuav tawm tuaj los kuv niam yuav xob qw rau kuv, kuv tawm tuaj tsis tau. Thaum no tus thab laus no nws ua ntawv los tos tau kuv mus, ces thaum kuv twb yuav mus Meskas lawm, ces kuv mam li teem caij rau kuv ib tug phooj ywg kom pab mus hais kuv tus hluas nraug no tuaj ntsib kuv ib zaug, ua zaum kawg kuv yuav tau mus nyob lub teb chaws Amelikas ua neej nrog tus thab laus no. Thaum no kuv tus phooj ywg thiaj li xa kiag tsab ntawv kuv sau hauv daim ntawv mus txog ntua nws, ces wb thiaj li teem caij tuaj sib ntsib ntawm ib qho chaw. Ces nws quaj quaj rau kuv hais tias kuv puas paub hais tias nws siv sij hawm los mob siab ntev npaum li cas los nws yeej tsis txawj zoo, vim hais tias wb twb cog cog lus wb kawm ntawv tag thiab kom wb muaj hnub nyoog es wb mam li sib yuav. Es nws xav tsis txog hais tias txij hnub kuv hais rau nws hais tias kuv yuav mus yuav txiv ntawd, es lawv txawm sim tuaj yuav kuv sai ua luaj, nws yeej ua siab tsis tau kiag li. Ces kuv quaj quaj rau nws hais tias kuv twb hais rau koj ua ntej lawm ne hais tias kom koj tuaj yuav kuv es wb sib yuav ua ntej wb mam mus kawm ntawv, wb mus nyob nram nroog, wb mam li ob leeg mus sib pab ua hauj lwm es wb kawm ntawv. Vim hais tias muaj neeg yuav tuaj yuav kuv no ne es koj pheej tsis ua li kuv hais. Zaum no ces kuv yuav tau mus nrog luag nyob ib sab ntuj es tseg koj nyob lawm xwb os mog. Ces kuv quaj quaj, ces wb quaj quaj tag ces kuv tseem los tsev, ces nws tseem mus tsev lawm thiab. Ces thaum no kuv niam lawv xa, txog kiag hnub kuv niam lawv xa kuv tuaj nram tshav nyob hoom, ces kuv tau ncaim kiag daim av Nplog ya tuaj txog lub teb chaws Amelikas. Ces nws tuaj tos kuv, cas tuaj txog Amelikas no yus tsis paub ib tug ntawv Amelikas thiab yus tseem yau yau. Thaum no tus thab laus no nws tuaj tos kuv mus txog mas lawv tej neeg tuaj ua noj ua haus hauv lawv tsev, mas kuv pom tej me tub hluas mas ua rau kuv xav hauv siab twj ywm hais tias, ua cas yus tseem hmo thiab hluas tag npaum no, es tej tub hluas no, tej tub no twb muab yus hu ua niam tais lawm, twb tsim nyog qhov hais tias lawv yuav muab yus hu yus lub npe hluas nkauj xwb, ua cas lawv tseem sim muab yus hu ua niam tais, ua rau kuv xav tsis txawj tag thiab thaum mus nce lub chaw pw ua rau kuv nyuaj nyuaj siab, kuv yeej tsis xav kom tsaus ntuj kiag li, vim kuv tsis xav nrog kuv tus thaub laus no pw kiag li, kuv xu siab nws dhau. Thaum no kuv nyob tau lub neej lwj lwj siab, txawm hais tias yuav tuaj nyob rau sab Amelikas no los ua lub neej lwj lwj siab, tsis xav nyob, vim yog yus hnub nyoog tseem yau dhau, thiab yus yeej tsis yog hais tias txaus siab yuav. Ces kuv tuaj nrog nrog nws nyob tau ob xyoos, ces kuv muaj ib tug me nyuam lawm. Thaum kuv muaj me nyuam no, kuv muaj 19 xyoo, kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm, kuv twb ua me nyuam niam los kuv lub siab yeej tsis tuag rau tus thaub laus no li. Tom qab ntawd nws muaj 60 lub xyoo, ces nws ua cas nws muaj 60 xyoo tab sis mas nws laus sai sai na, tus no na, kuv tus txiv no. Ces tam sim no nws mob mob taw vwm thiab kuv tseem muaj ib tug me nyuam me me yau yau, ces kuv yeej tsis paub hais tias kuv lub neej yuav ua mus txog hnub nws tuag so quav so zis rau nws, lossis kuv nyob kom kuv tau npav es kuv yuav khiav nws. Kuv nyuaj nyuaj siab, kuv ua lub neej tsis raws li kuv lub siab xav, ces kuv nyuaj nyuaj siab. Txawm hais tias yuav tuaj nyob tau lub teb chaws uas vam meej los yus tsis yog tus, nws tsis yog tus uas yus txaus txaus siab yuav, ces yus yeej tsis txaus siab nrog nws pw, tsis zoo siab kiag li. Kuv lub neej tam sim no kuv niaj hnub nyuaj siab xwb hais tias kuv yuav ua cas ua tau tus thaub laus no dhau kom nws txog hnub nws dua toj es kuv yuav mus pib dua kuv lub neej tshiab. Zaj neej neeg no ces kuv muab tham los xaus li no xwb, hais tias tau cov thaub laus mob taw vwm thiab tau nrog luag ua neej mas nyuaj siab tiag tiag, tsis paub yuav muab xaus rau qhov twg. Txawm li cas los peb mloog txij li no xwb nawb. Ua tsaug ntau.